السلامة في الدنيا والآخرة. اللهم احفظنا من كل شر وارزقنا الأمن والأمان. اللهم اجعلنا من يسيرون في طريقك المستقيم. اللهم اجعلنا من إيمان. اللهم اجعلنا من ذي توكل ولي حترير أمير جوال. يا الله kami memohon kepadamu keselamatan di dunia dan akhirat. Ya Allah, lindungilah kami dari keburukan libahan dan kami rahmati ala keburukan. Berikanlah kami keamanan dan keselamatan. Ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang berjalan di jalan-Mu yang lurus. Ya Allah, ya Allah, ya jadikanlah dia usaha diri kehadamu badan kau wa innu